Todo esfuerzo hace ahora el Traffic and Operations Divisions del Zamboanga City Police Office junto con el mga soldado del Task Force Zamboanga para imponer el no parking on both sides policy na mayoría del mga kalye del ciudad para prevenir el traffic del mga vehículo y asegurar que leos na desgracia el mga pedestrian. Este reglamento ta sigue na ordinansya del gobyerno local, lo mismo Section 23 de Presidential Decree Number 17 al Revised Philippine Highway Act and National Building Code of the Philippines and its implementing rules and regulations. INA Department of Public Works and Highways Order on the prohibited uses within the right-of-way of national roads. Este no parking on both sides policy, el impone na mga kalye del Mayor Ledesma, San Jose Road, Mayor Climaco Avenue, Baliwasan Chico, Tomas Castillo Road, Governor Camins Avenue y hasta na Maria Clara L. Obregat Highway ina Entero Veterans Avenue. Si Colonel Nicolas del Task Force Zamboanga ta esperanza que el estricto imponida del ordinancia ay se menora con el traffic congestion na mga mencionaw kalye na syudad. Kung ano man yung kaya namin itulong, we'll do that as long as nasa but let us be reminded that they are in the forefront for this effort. So tutulungan namin sila kung ano yung kaya namin tulong on our part as the part of the Joint Task Force Zamboanga will help them. Además, el illegal parking del mga vehículo amo también ta causa traffic congestion na syudad. Un suena llamada también este na mga establecimiento de negocio que ta hace dueño el frontera del diila mga tienda para solamente na vehículo del amo. Tiene pa mga signage y amaro tapone para no hay quien otro el entra para man park. El autoridad diabla que prohibido este clase de acto del mga negosyante na pueblo. Wemsu OJT, Joshua Ray Chong Guevara, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.